Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ókkol? Beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 9 tarík, 3 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerikar dhoóñr dhoóñr midiyattún, cenelottún dase hóbor ókkol tulédde, Netanyahure 2 taríkot lóti honó hóbor nofaár, hítalloi honó rabta gorí nofarír. Eén hoói dase Amerikar cenel ókkolottún sual tuillé. Héndilla dase Israelottúno sual tuillé. Fura duniyaiye Israelor raza Netanyahu morigiyói buli hoór, zodi no more de óile fura duniyair muúntun aiyóre ekbar dase tar ciyára deháiyore dase koumor muúntun dase aiyóre boyan donnán becá bicí zoruri, eén hoói dase hóbor ókkol uçí aiyér. Zan óibo. Yar baade zaiyóre ehón dase Amerikattún, Israelottún difens sistem ókkol ar redar ókkol ziín accíl iín hótom ói zonor zoriya Irane dase ehón sirif mizail ókkol marer, becá bicí mizail ókkol maronor zoriya Israel dúa dúa hafi hafi uçér. Israelor mazé hodún mora moredde, hodún dóngco óiye de, eçé bidiyot mazé dekíba, onorá hé mozin saiyóre amol goríyore Iranolla ekkána gorí dua goríba buli acá gorír. Becá bicí Israele dase musolmanor, Gazar musolmanore kúb zulum goijjé, kúb zalaiyé. Israele zendilla Gazar musolmanore zulum goijjé de héndilla borabor Israelore héndilla tobá gorí diyé fán, añáttun téndilla héndilla lager. Onorá bidiyo tidiyo saiyóre kessú ahole demage tani aníba deri. Eçé bidiyot mazé dekíba de ín beggín Israelor uore soledde abastá ókkol. Yar baade zai Amerikaye ar ebbar Iranor uore corot ekkán lagaiyé, hoódde hondilla Iranor mazé suprim lidaror zagat mazé zodi ki añárar mon mozin uggúa manúic buwá gorai didde ói tákile Iranor uore dase honó fabondi no tákibo. Iran loi larái nogoríyum, larái bon goijjúm, eén hoói dase Iranoré ofar diyé. Yar baade zai Irane dase hotá iínoré rijekt gorí diyé, inkar gorí diyé. Yar baade ehón Iranor mazé sódor óiye de Ayatullah Hamanair fua zibá asé, híbaré sódor banai di félaiyé, kúlle am duniyair muúntun aní diyé. Israel edde Amerikaye hoódde hondilla, zodi ki Ayatullah Hamanair fuaré zodi sódor banadde óile añára tareyó nicána banaiyúm, target goijjúm. Irane hoódde hoto target gorí faribí, hoto dase Ayatullah Hamanair dase fisóttun toiyar gorí di félaiyé. Iranor sódor hon hon óibo, raza hon hon óibo, militari jeneral hon hon óibo, iín agottú hoói di giyé goi. Motoré dhoraibólla bóliyore dase añára duniyai yíanot aiccí de noó, kintu añárar zit hoóde yían Islamor jándaré, Islamor dase tokkaré zendilla Allah taalaye fura duniyait edde akérator mazé musolmanor tokka raikké, hé tokka híba loi añára zaiyum. Te ziín deikkó iín óilde Israelor dase fothó bidiyo ókkol, yar baade Iranor dase kessú hotábattára hoó zadde, Irane dase meçin mazé dase pelein ókkolore dase rong loiyóre dase pelein banaiyé, meçin mazé eriya. Héndilla dase théng gari ókkol banaiyé, héndilla dase mizail ókkol buwá gorai diyé, hóngori banaiyé, meçin mazé rong loiyóre. Tóile Israelor dase uottún pelein ókkol, jet pelein ókkol, hítara dase mecin loi sailé, tóile e pelein ín meçin mazé banaiyé de hín dehá za, toi hé mozin hítara e kuar dase bumbari goré hínot. Tóile ekkán dase héndilla jet pelein meçin mazé buwá goraiyóre, mani rong loiyóre banaité 50 dase, 50 thiañttú 100 thiañ foijjonto hóssa óde eriya Iranor thiañ. Hé thiañre dase miliyon miliyon thíkka dase mizail ókkol mariyóre dóngco gorér. Te héndilla pelein ókkol loile dase Israel edde Amerikar dase nuksan goróiya yíanor nam óilde Iran. Bad baki dua háiri goríba incállah, age zaiyóre ki óde yían dehá zaibo. Tóile ehón Iranor mazé dase sódor boinné de, Iranor sódor Ayatullah Hamanair fua zibá asé, íba sódor boinné kúlla am elan gorí diyé. Toi Amerikaye dase bout dhoilla domkir sáte hoiyé ze aibá aiyók, Iranor sódor zodi ki Ayatollah Hamanair forot ói fua ódoi tákile añára taré hótom gorí dim en hoiyé. Toi motoré no dhoraiyére kúlla am dase añár bafor ziyán hók asé, ziyán zimmadari asé, yían aññí loiyí dé, moron no moron asé ín uore Allar hátot mazé en hoi keliyar bábe juab diyé. Yar baade zai becá bicí báiyain ókkole dase biyaramor babote sual ókkol goré, kessú báiyain de endilla sual goré dé, biyaram óiye dé ekzonottún sual goré dé arekzone. Tóile ar kiyá endilla asé, Bangladecót mazé maa baf eçé fuain asé, intú sual gorér héndilla no goijjó, añáttuno thaim no táke, thaim juab dibolla, fottí zonoré juab dibolla hé thaim ín añáttun hom. Hétolla sual ó hom ó fon, juab ó furussaf fa fon, zibáttun biyaram óiye híbaye sual at goríbo, híbaye sual goríyore híbaye biyaramor hálotoré buzái, híbaye dabai loibo, incáallah thík óibo. Jazakallah khair, video bála lagile share goríba.